Herkese merhabalar. Yasemin'in mutfağından selamlar, sevgiler kıymetli takipçilerim. Bugün sizler için hem iftar sofralarınıza hem de sahur vaktine çok yakışacağını düşündüğüm harika gözlemeler hazırladım. Peynirli ve ıspanaklı gözlemeler. Yanına ev yapımı limonatayla inanılmaz lezzetli oldu. Kesinlikle hepinize tavsiye ediyorum. Videomu sonuna kadar izleyip sizler de bu gözlemelerden rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca bildirim zilini açarak da tariflerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. İlk önce bir tane bayat ekmeğimiz var. Onu ıslatalım arkadaşlar. Bir bıçak yardımıyla dilimleri ayırdıktan sonra geniş bir kaseye alalım. Üzerine geçecek kadar içme suyu ilave ettikten sonra ekmeklerin yumuşamasını bekleyelim. Sizler de böyle bayat ekmekleriniz varsa gözleme hamurlarında kullanarak değerlendirebilirsiniz. Hem bayat ekmeklerimizi değerlendirmiş olacağız hem de hamurumuzun çok güzel olmasını sağlıyor bayat ekmekler. Kesinlikle hepinize tavsiye ediyorum. 10 dakika kadar bu ekmeklerin yumuşamasını bekleyelim. Ekmeklerimiz yumuşarken biz peynirli iç harcını hazırlayalım. 500 gram lor peynirini geniş bir kaseye alalım. Üzerine rendelenmiş 300 gram kaşar peyniri ilave edelim. Kaşar peyniri kullanmamın nedeni lor peynirinin biraz yavan oluşu. Kaşar peyniri kullandığınız zaman iç harcınız daha lezzetli olacaktır. Yeşilliğini bol kullanacağız arkadaşlar. Bir deste yeşil soğan ve bir deste küçük doğranmış maydanozu ilave edelim. İç harcına ekstradan kuru soğan ilave etmiyorum arkadaşlar. Çünkü yeşil soğanı yeterli geleceğini düşündüm. Ama sizler seviyorsanız eğer 2 tane de kuru soğan doğrayıp ilave edebilirsiniz. Lor peyniri tuzsuz olduğu için iç harcına 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığı acı pul biber ilave ediyorum. 1 kahve fincanı sıvı yağ da ekledikten sonra iç harcını güzelce karıştıralım ve bir kenara alalım. Malzeme listesini her zamanki gibi videoların açıklamalar kısmına ekliyorum arkadaşlar. Oradan da detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Ispanaklı iç harcı için 500 gram ıspanağı güzelce yıkadıktan sonra küçük küçük doğrayalım ve geniş bir kaseye alalım. Üzerine 3 adet küçük doğranmış kuru soğanı alalım. Baharat olarak 1,5 tatlı kaşığı kimyon, 1,5 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı karabiber ve 1,5 tatlı kaşığı tuzu da iç harcının içerisine ekleyelim. Son olarak 1 kahve fincanı sıvı yağ da aldıktan sonra güzelce karıştıralım. Dikkat ettiyseniz ben ıspanakları çiğden kullandım. Börek harçlarında kesinlikle pişirmiyorum. Bu şekilde hem daha lezzetli oluyor iç harcı hem de besin değerini kaybetmemiş oluyor ıspanaklar. Sizler de bu şekilde rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Küçük bir detay vermek istiyorum sizlere. Ispanaklı börek hazırlarken kesinlikle kimyon kullanmanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok farklı ve çok güzel bir lezzeti oluyor. Daha önce hiç kullanmadıysanız bu tariften sonra denemenizi isterim. Bayat ekmeklerimiz yumuşadı. Şimdi suyunu hafifçe sıkalım ve hamur yoğuracağımız kabın içerisine alalım. Ekmeklerin suyunu sıkmamın nedeni size tam olarak bir ölçü vermem. Yoksa bu şekilde un ilavesi yaparak da hamuru yoğurabilirsiniz. Şimdi bayat ekmeklerin üzerine 2 su bardağı içme suyu ve 2 tatlı kaşığı tuzu alalım ve güzelce karıştırmaya başlayalım. Su içme suyu dedim, özellikle ılık ya da sıcak olmayacak arkadaşlar. Çünkü bu hamuru hazırlarken herhangi bir maya kullanmadığımız için direkt içme suyu kullanabilirsiniz. Şimdi ununu azar azar ilave ederek yoğurmaya başlayalım. Toplamda kullandığım un ölçüsü tam olarak 7 su bardağı arkadaşlar ve kullandığım su bardağı 200 milim klasik su bardağı. Hamurumuz toparlandı. Bakın gayet güzel bir hamur oldu. Bu yoğurma işlemini çok seviyorum. Sizleri bilmiyorum ama ben hamur yoğururken gerçekten çok keyif alıyorum.
İnanın terapi gibi oluyor. Hamuru masaya alalım. Biraz da masada yoğuralım arkadaşlar. Öncesinde zemine biraz un serpiştirelim. Ve sonra elimizle bu şekilde toparlamaya devam edelim. Hamurumuz toparlandı. Şimdi beze yapmak için 4 eşit parçaya ayıralım. Ve her parçayı bu şekilde elimizi uzatarak küçük küçük bezelerimizi oluşturalım. Bezelerin boyutları tamamen size kalmış arkadaşlar. Ben ocaküstü sacda pişireceğim için gözlemelerimi biraz büyük tuttum. Sizler eğer tavada pişirecekseniz boyutlarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bezelerimiz hazır. Üzerlerinin kurumamaları için bir mutfak örtüsü örtelim ve açma işlemine geçelim. Bunun için zemine ve hamurun üzerine biraz un serpiştirelim ve açmaya başlayalım. Ben oklava kullandım. Sizler dilerseniz merdane de kullanabilirsiniz. Oklavayla daha rahat açacağımı düşündüğüm için ben oklavayla açıyorum. Gözleme hamurunu ne kadar ince açarsak o kadar lezzetli olur gözlemelerimiz arkadaşlar. O yüzden hazırladığımız bezeyi açabildiğimiz kadar ince açmaya özen gösterelim. Şimdi iç harcını ilave edebiliriz. Yufkanın yarısına gelecek şekilde iç harcını güzelce yayalım ve diğer yarısını üzerine kapatalım. Bu aşamada hamurun uç kısmını kesmenize gerek yok. Parmak uçlarınızla bastırmanız yeterli olacaktır. Evet, ilk gözlememiz hazır. Diğer gözlemeleri de aynı şekilde hazırlamaya devam edelim. Bu aşamaları sizleri sıkmamak adına videoyu hızlandırarak paylaşıyorum arkadaşlar. Sizler de atlamadan izlerseniz çok sevinirim. Bu videomu izledikten sonra aslında evde gözleme yapmanın çok basit olduğunu sizler de göreceksiniz arkadaşlar. Malum hafta sonu kısıtlamalar var. Hepimiz de evdeyiz. Bence bugünden başlayarak mutfağa girelim. Eşimizle, çocuklarımızla bu harika gözlemelerden hepimiz yapalım. Hem evdeki bayat ekmeklerimizi de değerlendirmiş oluruz. Hem de güzel bir iftariyelik, bir sahurluk hazırlarız. İç harcı olarak sizlere farklı alternatifler de sunabilirim arkadaşlar. Ben ıspanaklı ve peynirli hazırladım ama patatesli, kıymalı, soğanlı, ısırgan otlu, semizotlu. Bizim mutfağımız o kadar zengin ki siz istediğiniz iç harcını hazırlayarak güzel gözlemeleri yapabilirsiniz. Gözlemelerin bir kısmını hem ıspanaklı hem de peynirli iç harcını kullanarak hazırladım. Sizler de bu şekilde deneyebilirsiniz. Gözlemelerimiz hazır. Bir sofra bezinin üzerine aldım ve artık pişirme işlemine geçebiliriz. Benim bu şekilde bir sacım var arkadaşlar. Ocağımın üzerinde kullanıyorum. Tam olarak 4 tane gözlemeyi rahatlıkla pişirebiliyorum bunun üzerinde. Tabii ki sizin böyle bir sacınız yoksa tavada da aynı şekilde pişirebilirsiniz. Sadece gözlemelerinizin boyutunu tavanızın boyutuna göre ayarlamanız gerekiyor. Ben bu sacın üzerinde 4 tane gözlemeyi rahatlıkla pişirebiliyorum. Evet, sacım ısındıktan sonra gözlemeleri aldım. Şimdi ara ara çevirerek pişirmeye devam ediyorum.
Pişirdiğimiz gözlemelerin bir yüzüne sıcakken tereyağı sürelim. Daha lezzetli olacaktır gözlemelerimiz. Evet, gözlemelerimiz hazır. Bugün sizler için peynirli ve ıspanaklı harika gözlemeler hazırladım. İyi bir gözlemenin sırrı neydi arkadaşlar? Hamurunun incecik açılması ve piştikten sonra mutlaka tereyağıyla yağlanmasıydı. Gerçekten sizler de gördünüz, evde gözleme yapmak çok pratik. Bu tarifimi denedikten sonra sizler de bana hak vereceksiniz. Denedikten sonra mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. YouTube kanalımdan yorumlar kısmına ya da Instagram hesabımdan benimle paylaşabilirsiniz. Gerçekten çok mutlu olurum. Ayrıca gözlemelerin yanına hazırladım ev yapımı limonatayı daha önce kanalımda paylaşmıştım. Videonun açıklamalar kısmına linkini ekliyorum. Oradan bakarak siz de bu harika limonatayı hazırlayabilirsiniz. Bir de sizlere bir önerim olacak. Bu hazırlamış olduğunuz gözlemeleri derin dondurucuda da saklayabilirsiniz. Ben bir kısmını o şekilde derin dondurucuya attım. Şimdi öncelikle sizinle yumuşaklığını ve dokusunu paylaşmak istiyorum. Bakın, pamuk gibi yumuşacık oldu gözlemeler. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Hazırladığımız bu gözlemeleri rahatlıkla derin dondurucuya da atabiliriz arkadaşlar. Tek yapmamız gereken iyice soğumalarını beklemek. Soğuyan gözlemelerimizi buzdolabı poşetine ya da bu şekilde kutulara alarak derin dondurucuya atabiliriz. Yiyeceğimiz zaman çıkarıp ısıttıktan sonra afiyetle tüketebiliriz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hepinize hayırlı, huzurlu Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın kıymetli takipçilerim.